Ana dingngaghi. Lu mana neng-neng? Ghu-ghângghu. Orèng nèka akor nèka para rabu malarat. Karna orèng nèka ècèpta bhidhâ. "Walau syaa rabbuka." Dâ' emma'. "Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah. Wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." Jhâ' sakèng Pangèranna bâ'na, rè Muhammad, adhâddhiyâghi manossa rè èpadhâddhiyâ sèttong, bisa. Kèng orèng ghi' ta' bisa Muhammad èpasèttong. "Wa la yazaluna mukhtalifin," pagghun bhidhâ, ta' bisa jhâ'. Maghi bâdâ remma, pagghun bhidhâ. Mowana nèka nondhu' nga' nèka aongghu' kabbhi. Buktèyaghi, "Wa qulubuhum syatta." Kèng atèna pagghun jhâr-kalajhâr. Oh, mon can sè aongghu' mon cèthak. Apa ger, kan? Tapè "wa qulubuhum syatta," pagghun mon sajjhâ atèna bhidhâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca' ta' cocok ka orèng, dhu, ma' dhâddhi ka orèng, jhâ' ka binè kadhâng ta' cocok. Abâ' dhâddhi lèng lakè' ka binè kadhâng ta' cocok. La binè ka lakè ta' cocok, ka ana' ta' cocok. Berarti la biyasana. Bhidhâ bâjâ. Ndak bisa kita untuk disatukan itu. Jadi jangan pernah kau berusaha untuk menyatukan orang lain. Jangan pernah kau berusaha untuk orang bisa senang kepada dirimu seluruhnya. Bila mana kamu sudah tidak bisa untuk berusaha mulut orang itu untuk selalu memuji dirimu, maka satu hanya usahamu. Apa? Tutup telingamu untuk tidak mendengarkan kata-kata mereka. Iyâ, dâ' iyâ. Iyâ, mon la orèng sè la ta' bisa nambâ'â kacacana orèng. Ta' bisa nambâ'â bhântanna orèng, sè ta' ngritik ka abâ', sè ta' ngoca'na ka abâ' la ta' bisa. Ghâmpang carana, jhâ' la ta' bisa nambâ' la rèya totop. Dâ' nèka, Pak, tèngghi. Huh, ghellâ' ngèdingngaghi sampèyan. Sompet ghânèka kopèng. Lagi kapas. Lagi kapas, pagghun nyolodur ghi. Dâ' remma carana? Jhâ' pamaso' ka atè. La yujawizul adzan. Dhâddhi ta' sampè' ghân atè, ghân kopèng, ghân wer, wer. Mon sampè' dâna' nèng, huh. Mon ngoca' urusanna atè rè malarat, yu. Karna empèyan segghut noraè, karna empèyan ta' bisa, polana nyamana empèyan nè mar'atun. Mar'atun nè satu akar kata dengan mir'atun. Mar'atun wanita, mir'atun kaca. Kenapa wanita itu satu akar kata dengan kaca? Karena hatinya persis kaca. Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Oh, dua apa, Wan, yuk? Pangoca', yes. Kan mon binè'an nèka bâ'-abâ'na andi' pèlak 10 taon, sala nèng sakalèyan, rowa ètoraè malolo. Èlang sè 10 taon. Jhâ' atèna persis kaca. Ta' nèng pabellâ jhâ'. Èngghi kan? Oleh karena itu Nabi Muhammad nèka membahas sejarah sekalian manfaat acara malem mangkèn gabungaghi bân Nabi Muhammad. Kaulâ ndak akan membahas tentang sejarah secara keseluruhan. Maka dâri ka'dinto Nabi Muhammad ka'dinto para rabu berusaha, berusaha, berusaha nyarè usaha kadhi ponapa sè la-ngala'na. Bânnè pahala dinan. Bâdâ orèng ngantem, bâdâ orèng ngoca'in pahala dinan. Bhunten, ngala', la-ngala'. Ngala' nèka dalam arti bukan beliau itu takut, loh. Nabi nèka tadâ' tako'na, ghi. Mon jhâ' ma' dhâddhi nabi, jhâ' rèng-rèng wali ta' andi' rasa tako', ta' andi' rasa sossa polè nabi, sampèyan. Napa ngoca' nabi tako'an, jhâ' temper colon ngoca' dhâ'. Mau nabi ko tako'an, metowa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Dimma bâdâ nabi tako'an? Neng Syama'il, lo. Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas. Nabi itu asyja'an nas, paling beraninya orang. Nabi ka'dinto mon bâdâ peperangan, berada di garda terdepan. Sahabat ka'dinto bâdâ è bingkèng. Angko Nabi nèko. Wala pulang. Kèng napa mon la salaè orèng Nabi ma' ta' alabân? La nèka angkona Nabi. Ya, rèya lè. Tapè mon angkona Nabi neng dâlem urusan peperangan, urusan agama, neng ya adâ' bânnè nyoro. Neng ya adâ' aperrang ongghu, jâ. Kèng mon urusan pribadi, Nabi Muhammad la ngalaè. Nèka angkona Nabi. Dhâddhi, angko nèka Nabi bisa menempatkan diri. Jadi, tahu diri dan bisa menempatkan diri. Itu Nabi kaulâ bân ajunan. Bi-nabi urusan agama, neng ya adâ'. Bi-nabi urusan pribadi, la ngalaè. Karena la ngalaè nè angko menurut Nabi, mon urusan pribadi. "Laisa syadidu bisur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Nèka angko mon neng dâlem urusan pribadi. Orèng sè angko panèka bânnè orèng sè kowat abhântengngaghi orèng, tapè orèng sè kowat ngampet peggel. Arèya. Ngampet peggel nèng, ya Allah, ango' ngampetta cinta dan rindu. Amo' germo' dâna. Sampèyan sanggup tatemmo bân maduna? Mara, mara. Mara ngabâs ka Musleh. Sanggup sampèyan tatemmo bân madu? Ta' sanggup? Iyâ, iyâ, Cet. Ghâna lèrèk, Pak. Mangkana loncan. Bhender, bhender, bhender. Wah. Ta' bisa, jâ. Ghulâ makè bânnè rèng binè' bisa nebbhâk. Anapa? Karena Allah tidak menciptakan dua hati dalam satu tubuh. Ya. Kèng mon pas bâdâ sè neng-neng ra. Kèng mon pas bâdâ orèng sè lega atè, tu kèng èghâghâbây dâri napa atèna? Manossa lu neng-neng. Ghâbây dâri cellot. Lah. Ghâbây dâri apa? Ma' anu rowa rèken, ma' bisa rowa rèken. Dhâddhi can ghulâ manusia luar biasa ghânèka. Apa ta' tèngghi, yo? Sampèyan manusia luar biasa napa sè biasa? Huh? Cè' padâna bân sè roma. Adâ' sè luar biasa. Adâ' sè luar biasa, sè biasa kabbhi. Kelas amatiran. Allah, ya lah, ya, ya. Oke, biasa. Oke, berarti sampèyan nèka manusia biasa ongghu. Bânnè luar biasa. Tidak ada yang lebih bermanfaat daripada tiga pekerjaan. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan nèka maso' ka zaman lik-tabhâlik, ta' ghi? Bâdâ mangkèn na'-kana' nèka bângal ka rèng towana. Lah, jârèya ko' jawaban sè sèpa', jâ. Mon sampèyan ngoca' bâdâ, sala, Ka'. Bânnya'. Bâdâ lakè'an tako' ka binèna. Makè engko'. Sampèyan mon jâ' ta' tako', ta' labinè, Ka'. Lebbi dittong, ta' ghi? Jârèya Sengko' sampèyan. Padâ bân ghulâ. Iyâ, nang. Sampèyan nako'. Iyâ, la, kayu. Sukemmè, ghi. Arokona èrasanè. Tako' nako'è, buru langsung. Pon, kadhângngaghi. Allah. Bâdâ'â mangkèn panèka morèd otabâ santrè korang ajhâr ka ghuruna? Ta' la tabâli'. Dhâddhi mangkèn nèka zamanna orèng lik taba-, berarti mangkèn nèka zamanna lik taba-, tello' lakonè. Jhâ' nya'-bânnya'. Tako' dâlâ ta' èlakonè. Sèttong, kasratul istighfar ana'al laili wan nahar. Pabânnya' maca istighfar sèyang malem. Astaghfirullahal'adzim. Astaghfirullahal'adzim. Lanjhâng ghâllu, kè. Astaghfirullah. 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 Enga' Rotibul Attas, kassa. Astaghfirullah. Ghellâ'. Astaghfirullah. Rotibul Attas kan begitu, kan? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kan? Ini astaghfirullahal'adzim. Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas, adhâbu, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Tadâ' adhimma. Mon kèng jhâ' ghâ'-pegghâ' polè, rè. Astaghfiru. Lah, ta' teppa' kapan-kapan ongghu. Otabâ, "Astaghfirullahal'adzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Otabâ èbâca, "Astaghfirullahal'adzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Padâ bhâi. Jhâ' ta' sala. Ta' kèra maso' ka polisi, ten. Adâ. Baca kan. Lanjhâng ghâllu, Kè Musleh. Ghilâ ghânèka pon astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaulâ ta' onèng nyama aca Arab. Madhurâ. Mumbulân, rè. Dhisa apa, rè? Jhât Mumbul, nèka. Umbul. Umbul. Aja Madhurâ. Umbul. La haula wala quwwata illa billah. Oh. Jawab. Ta' bisa ngalèng, Kak. Jhâ' bâbâ-jâbâ bhândhing cè' Madhurâ, ya. Dari mana, Mas? Dari Jember, iku. Jember mana? Ombul, iku. Oh. Ya Allah, ta' soro'na ghârâ-ghârâ. Bân ma' ghi' bârâs, bân, Nom. La haula wala. Èpatabâri mondhuk è roma, ta' mondhuk. Iku lè patabâri soro mondhuk è roma. Alhamdulillah. Tatemmo polè. Namana sampèyan kènè' kan, Om? La bâlâ jhughân. Kamma calanana sampèyan? Calana. Ka roma calanaan jârèya bilâ jârèya. Dâmma, Nom? Dâmma, Nom? Calana, Nom. Bâdâ è romana? Bâ' sapa? La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, rèng seppo ghi' cè' sehat, yu. Ghulâ bâ' bisa'a towa ngambiyan, Nom. Du'aaghi, Nom, ter lanjhâng omor ghulâ, Nom. Ghi, ter Bapak. Ngartè, mbiyan. Acara gonceng, mbiyan, Nom. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Anu, ghulâ nga'è lèrèk bi' ghulâ molaè ghulâ. Abâ ta' rèng sètan ka roma sè pamondhuk ka roma, ko' rèya. Pa' sèrem anu, anu, anu. Pa' Dim. Iyâ, Pa' Dim. Besti, rè, kana. Allah. Besti, besti.